The locations, the design, the materials used, all the way down to the latest details, are few of many things that we focused on when we envisioned the airport residency. As proud innovators of community estates, the airport residency in Old Yundum, a project by Swami India International, offers unique gated community with 3 and 4 bedroom villas and duplexes. Just 5 minutes away from the Banjul International Airport, luxury, convenience, and accessibility are some of the reasons you should consider this great housing opportunity. With a clubhouse, a playground, access roads, and parking facilities available for your dream home or a valuable investment, you will find all you need at Airport Residency here in Old Yundum. Are you a resident of France or its surrounding countries and still wondering how to send your packages to the Gambia? Or your properties got lost or have delay anytime you send them? French Touch is here to solve your problem. French Touch sends all kinds of goods except what cannot be fit in container. They don't only stop at sending, but they also sell goods like fridge, mattresses, good quality carpets, furniture, and many more. I naata bulloo jooraŋo la karoo la, wo fanaŋ kendemaa be jee. Simentoo be jee, a daadiimaa niŋ a kendemaa. Ɲinnu maŋ daŋ ali wo dammaŋ fanaŋ na de. I ka motoo kii, aniŋ ka a waafi niŋ daadiimaa fanaŋ na. Ɲiŋ tuma wo tuma i ye sandiroo ke ɲinnu ma, i ka a waafi i ma ko nopal. I maŋ i batandi duni sika la, i ye dookuulaalu soto minnu ye a loŋ ko i soobeyaata baake. I faŋolu le ka i la bakaasoo samba fo i la laa buŋo kono. French Touch fele sabatiriŋ ali ye Kitti Sillah Baa le kaŋ, Gunjur Brikama Highway. I se i kaccaaɲooyandi noo niŋ ɲiŋ nombaalu la, ali ka miŋ je screen. Yes, Ɲanco. I niŋ baara Ɲanco, i be Active TV koto ke siiɲaa 100 jaŋ, bari ɲaadaa jaŋ, moolu ye a suutee baake le. Oh yes, oh yes. Yes. Bari moo doolu be jubeeroo la, a si ke i maŋ a loŋ jumaa lemu Ɲanco ti. I faŋ fo moolu ye baŋ jumaa lemu Ɲanco ti. Salaamu aleykum, ali niŋ ali baadimmaa le Ɲanco Mane. M be fele siiriŋ ali ye Hamburg saatee kono jaŋ, Europe tundoo la. Germany North. Yeah, so, yeah, minnu ye n loŋ, i ye n loŋ ne, minnu maŋ n loŋ, nte le Ɲanco ti. Ite le Ɲanco ti. Jaliba ko ate wo le fo de. A ko Hamburg maalaŋolu, wolu le same style ti. No, nuŋ to maalaŋolu le. Aha. Bii n naata jaŋ puru ka diyaamu Gambian Week la, miŋ ye a loŋ ko ɲanta ka ke Germany saatee kono, bankoo kaŋ Hamburg saatee kono. Gambian Week, a naata ɲaadii le, a loota ɲaadii? Yoo, janniŋ m be kumoo dala fo, salaamu aleykum, ŋa ali bee kontoŋ lamoyi la aniŋ jiibee la, aniŋ mennu be naa jiibee la. Ŋa ali bee niŋ baara le waatoo meŋ kono, you know. Yeah, Gambian Week mu week o le ti meŋ ye a loŋ ko Hamburg jaŋ ŋa a tara jaŋ ne, you know. So, ŋa a tara jaŋ ne a be ke kaŋ, keebaalu be a ke kaŋ, Gambianolu meŋ ye a loŋ ko a ka nice, a ka diyaa, a ka settle very much. Yes. Okay, so, waati dantaŋ naata soto a stopta, you know. Yeah, a stopta, so, Gambian fondinkeelu ŋa a je le kuwo meŋ a ka maŋ ɲaŋ ka stop, a ɲanta continue la. So, nte siita niŋ, wulita niŋ idea naata, nte ye a je ko ɲiŋ, a maŋ ɲaŋ ka stop wo ɲaama, because a ye 2 years sila a maŋ play, so, n fanaŋ wulita n ko, maybe, but ŋa a dunoo taa, ŋa a jiibee fo a la be ɲaato taa ke la jee. So, last year le ŋa a dati, it was successful. Yeah, so a diyaata, moolu ye a appreciate. So, moo bee ye a wish ka a soto koteke. So, n ko why not this year also, I do it and ŋa a continue, you know. So, this year, n na ŋaniyo naata ka a fulanjaŋ koteke, this, the second year, yeah. So, yeah. So, ŋa a je ko kuwo le meŋ ye a loŋ ko dunoo le n daa la, a maŋ diyaa. So, n wakilita, wakiloo le m bula a la, puru ka Gambianolu bee ke kiliŋ ti, ka i bee soo ɲoo kaŋ, ka i bee kumandi, i bee beŋ ŋa fun soto. Wo dammaa le ka a kalamutandi ko every year, you know, ɲiŋ mu kuu le meŋ a ɲanta continue la le. So, moolu la dati meŋ ye a loŋ ko, i fanaŋ be keriŋ ne, i maŋ a labaŋ, bari moolu le fanaŋ ye buloo duŋ a koto meŋ ye a loŋ ko bee moo kiliŋ ti, bee saatee diŋolu, saatee kiliŋolu le ti. So, nte fanaŋ be a landi la, doo fanaŋ be a sika la. So, a be wo le ɲaama kuu le meŋ ye a loŋ ko julu kiliŋo ɲiŋ ka a coki doroŋ ne. So, saayiŋ teŋ saama le ŋa a be ke la. Niŋ Ala sonta, niŋ Ala sonta, yeah, inshallah. Yes, Ɲanco, but dunoo le ɲiŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye muŋ sika, Hamburg warata baake le ka Gambianolu kafu ɲoo ma, minnu ye a loŋ ko i be Hamburg. Muŋ koleyaa kuu le be ɲiŋ kuwo kono? Ok, i la wo ɲininkaaroo a jaabaata n ɲe le, a jaabiroo fanaŋ maŋ koleyaa. Ok, komi Hamburg warata ɲaamiŋ, niŋ ite ko i be wo taa la, i be wo dunoo laa la i kunto, a te work la. So, Hamburg warata ɲaa-wo-ɲaa, a be nte bulu theatre le kono. I ka n fahaamu le. So, kuu wo kuu wakiiloo leŋ, aniŋ muɲoo niŋ sabaroo, aniŋ dunoo ye soŋ a la. So, kabiriŋ nte sonta wo bee la doroŋ, so, Hamburg be n bulu theatre le kono. So, n lafita feŋ wo feŋ ke la, niŋ ŋa sacrifice ke jee doroŋ, a be work la le. So, wo le ye a tinna ŋa dunoo taa, ŋa moolu fanaŋ soto, mennu ye a loŋ ko, m bee be team kiliŋ, mennu ye a loŋ ko fanaŋ ye n na dookuwo ɲiŋ ye a appreciate le. So, i ko why not i ye join n kaŋ, ŋa n na kuwolu ke. So, m bee mu Gambianolu le ti, ka Gambianiyaa faasaa. Yeah, so kuu le meŋ ye a loŋ ko, a yombata n bulu le ka decision o taa. Hani ɲaa wo ɲaa, hani m be a kono ɲaa wo ɲaa, hani ŋa koleyaa kuwolu soto jee, bari ŋa n yillaa wo la le. Yeah, n faamaa ko i yillaa kuu la meŋ ye a loŋ ko, a te ke la, niŋ a keta, a kana ke i terema kuu ti. So, ŋa feŋ wo feŋ soto jee naŋ, a maŋ tere n taa la. With good faith. Wo lem tooɲaa. Wo lem tooɲaa. Seruŋ a keta, seruŋ kuwolu minnu keta, i ye explain moolu ye baŋ, i summarize baŋ, moolu ye a loŋ kuwolu le keta seruŋ, anduŋ a banta ɲaadii. Yeah, alhamdulillah. Seruŋ ŋa tournament organize, tournament meŋ ye a loŋ ko is seven teams. Yeah, Afro Sampaoli bi jee le, meŋ ye a loŋ wo lem nte faŋo la teamo ti. I ye naa Herbalist soto, i ye naa Hafin Trepe soto, i ye naa Hafin City soto, i ye naa Birmen soto, i ye Ghana soto. So, last year, ɲiŋ lem teamo ti meŋ ye a loŋ ko wolu le participate ta. Oh, so Ghana niŋ Afro Sampaoli meŋ keta n na teamo ti, wolu le taata final. So, we went, I think 1-1, or, yeah, 1-1 after n taata penalty. So, Afro Sampaoli gagneta. Yeah, so that was last year, and it was very successful. Afro Sampaoli, wo lem ite faŋo la teamo ti? Yeah, wo lem nte faŋo la teamo ti, teamo meŋ ye a loŋ ko. Bari Ɲanjo, i ye a organize i la teamo gagneta, i ye a meŋ faŋ gagnandi baŋ? No, okay, ŋa wo to fanaŋ leerindi la. Niŋ ŋa organize, a maŋ ke ko, niŋ ŋa organize nte le ka kuŋo bee taa. Nte ŋa organize, nte le ye a organize. So, football luŋo, moolu te n je la as Ɲanjo le ye organize. Football luŋo, ali be n je la as player last year. N ka a bee tu committee le bulu, committee bi jee le meŋ ye a loŋ wolu le marata. Any information, you go to committee. But I am the middleman between the teams and the community, committee. So, saayiŋ niŋ meŋ kumpoota doroŋ, niŋ i maŋ futa committee, niŋ i ye a fo nte ye doroŋ, n ka committee londi a la le. So, a be wo le ɲaama. Yeah, komi ŋa a fo i ye ɲaameŋ, dunoo le meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a taa doroŋ, i sonta a la, a ka yombi i bulu le. So, n kiliŋ ne ka wo bee ronda le. Wo lem tooɲaa ti. Bari ɲinaŋ ŋa kuwolu je falinta, ɲinaŋ ŋa a je ali moo baa le naata naŋ, ali ye a ke ɲiŋ kuwo la, you know, head ɲiŋ ti, waranto ali ye feŋko ɲiŋ toolaa ate le, i ka a fo muŋ ye ko Musa Baro. Laka Baro. Yes, a be a kata kaŋ kendeke, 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 kendeke. Musa Baro, ate la miiroo naata ɲaadii le kuŋo kono pour que a je ko ka ɲiŋ tournament o toolaa la ɲinaŋ? Ok, ɲiŋ tournament o, kuu le meŋ ye a loŋ ko ŋa decide le komi a be ke la le, bari komi a decision o ɲiŋ ka a loo toolaa Musa Baro la, a naata ɲiŋ lastly le, because muŋ ne keta hadamadiŋo niŋ a be kuu kendoo kaŋ. Musa Baro a ye kuu le ke meŋ ye a loŋ ko 2020 aniŋ 2021, Gambia football la karoo la, Gambian player la karoo la, a ɲontaŋo le mu a ti jee, n si wo le fo noo, because ŋa a je le a ye meŋ ke Bologna. Ok, Bologna ye a tentu ye a jayi, i maŋ daŋ wo to fo i ye a sign as official Bologna player, meŋ ye a loŋ ko a bota naŋ Bergamo. Aniŋ fanaŋ a ye meŋ, season o meŋ soto, it was the best season so far a la career kono. So why not Laka Baro, ŋa a support ɲaa wo ɲaa, a kana daŋ dammaa to, ŋa act baŋ, acto meŋ ye a loŋ ko a si a loŋ ko Gambianolu be a ye le. Wo le ye a tinna ɲiŋ ŋa a toolaa Musa Baro la, the best of Musa Baro 2020 and 2021. Ala naata a ke fanaŋ i ye a award Gambia as the Gambian foreign best player. So, wo ye a yitandi le ko Gambia bee support ta wo le la. A ye a deserve le. So, wo to nte Baro ŋa a choose meŋ na, wo to choose o ɲiŋ a maŋ ke n fee, kuu le meŋ ye a loŋ ko Gambianolu faŋo bee le ye a jaapale, bee le d'accord ta a la. So, Musa Baro, Laka Baro, man of the moment, Bolognese, fratello, ti voglio bene, hai fatto un miracolo, quindi vai avanti, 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 avanti. Non è ancora, non è ancora. Più avanti, ti auguro. Andiamo. Ŋa Italianolu ko ɲaadi, siamo insieme. Sì, siamo insieme, tutti quanti. Tutti quanti, tutti quanti. We are the same. Yes. So, Ɲanjo, you know, Musa Barrow. Yeah. This is a question miŋ ye a loŋ ka kumaara puru moolu ye a loŋ. Moolu miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ kuwolu follow kaŋ. Musa Barrow faŋo, fo a be ɲiŋ kuwolu kalama le baŋ? Okay, initially, Musa Barrow, how to call it, m maŋ a fo a ye, koolaa fanaŋ, m maŋ a call. Komi ŋa tereŋ makuu le daal, because moo le meŋ ye a loŋ ko, hadamadiŋo niŋ i be kuwo ke la, a ke lillaahi niŋ Ala ye, without any expectation. Nte maŋ a fo a ye, mais ŋa a fo meŋ ye wo le m bitaŋ, because aniŋ m bitaŋ kontaakoo be a niŋ a teema. N ko a ye, ɲiŋ de nte ye a too laa Laka la, anduŋ Laka moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye kuu le ke meŋ ye a loŋ ko moo jamaa maŋ a ke daal. So ŋa a too laa ate le la, Laka Musa Barrow, okay. So saayiŋ, how to call it? A fanaŋ ko n ɲe ko, okay, a be a appreciate la, ndaa ko a ye a fo a ye. So, n ko a ye, okay, n ko a ye komi niŋ i ye a fo a ye fanaŋ tana te a la. N ko a ye bari i ye a fo a ye wo, i maŋ a fo a ye wo, a ye a kalamuta wo, a maŋ a kalamuta wo, it's from the bottom of my heart. Ŋa a taa ŋaniyaa la, ŋa a taa ŋaniyaa la. And I'm expecting, m maŋ a ke kuu kamma daal. A be wo le ɲaama. So, niŋ a ye a appreciate, nte fanaŋ ŋa a overall appreciate wo kaŋ ne. Yeah, so saayiŋ de ŋa a loŋ saayiŋ de maybe, saayiŋ a ye train start. But then nuŋ i ye a loŋ, a be kuuliŋ ne, ŋa a wish le faŋ a ye tara jaŋ faŋ, a ye kuu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye ke ɲontaŋo ti Hamburg kono. But komi maybe likely wo te ke noo la because saayiŋ a ye train start. So, yeah, ntolu, komi, ntolu be a ke la. Yeah. Yes. Ntolu be a ke la. A keta surprise le ti doroŋ, ka a yitandi a la ko, yes. Ntelu ye ite le je Gambianolu kono miŋ ye a loŋ ko, you know, ɲiŋ 2020, 2021, a la katoo ke kende ke, so, yeah. A kumaata kende. Saayiŋ match foloo miŋ ɲanta ka play saama, wo ɲanta ka start waati jumaa? Saama, inshallah, 10 o'clock le matchoo be dati la, because we have outside teams. Meŋ ye a loŋ ko Bremen is coming. Berlin is coming, the capital city of Deutschland. So Berlin is coming and Holland teamolu be jee mennu ye a loŋ ko wolu fanaŋ ka naa le. So it was a surprise for me. Teamoo ye bo naŋ fo Holland ka naa, ka batte naŋ ka naa jaŋ. So wo fanaŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko it's a good achievement. Holland be naa kaŋ ne. So niŋ wo bota jee, Afro São Paulo, my team is expecting. And HafenCity also fanaŋ is expecting. Aniŋ jumaa kotenke, okay, Oldenburg, wolu fanaŋ naata le. Yeah, so, yeah, ɲiŋ ne mu teamoo ti mennu ye a loŋ ko, you know, this year wolu le be participate la. But somandaa le m be matchoo start la, puru lafa ŋa a bee baŋ waati kiliŋo la. Meŋ keta Saturday ti. So, it's just dimanche luŋ moolu se chill noo ka relax. Okay, baa kaminta ɲiŋ leagueoo niŋ ŋa a faham, a bee ka play luŋ kiliŋ ne? Yeah, ŋa, last year a maŋ play luŋ kiliŋ because lack of time. Wo koolaa faŋ ŋa timeolu meŋ play, so wolu lafita ko kuu naata ŋa semi finaloo niŋ finaloo act for the following week. So this year, m maŋ lafi wo ye happen because teamolu meŋ ka bo naŋ outside, i ka passoo le joo ka naa free. So saayiŋ n lafita le ŋa a bee play tili kiliŋ, ŋa a baŋ tili kiliŋ, niŋ meŋ winta, niŋ taalaa le mu i ti, niŋ i la kopoo taa, niŋ Hamburg le mu i ti, i ye a jubilee Hamburg kono jaŋ. Bari ŋa a ŋaniyaa le, denuŋ ka a ke tili fula ti, i si a too duŋ faŋ, finaloo ŋa wo act bari naalaa la te fee bo la. So n ko ŋa wakili doroŋ, ŋa a bee ke tili kiliŋ ti, a ye baŋ. I si a je a kana ke kodi jamaa joo ti i la karoo la, you know. Wo le mu tooɲaa ti. So Afro São Paulo, ɲinaŋ ali be pareeriŋ ɲaadii le, niŋ i la teamoo, ali be pareeriŋ ɲaadii le ɲinaŋ puru ka win kotenke? Okay, unfortunately, Afro São Paulo saayiŋ teŋ, you know, we are in crucial moment because muŋ ne keta n na player jamaa le be jee, n na key player, sibiti luŋo meŋ fee bo, i be taa kaŋ dookuwo la. Bari m be a make sure kaŋ ne Umbidiŋ ŋa naa naŋ as Afro São Paulo, do or die, a ɲaa kiliŋo ɲaama le, saafaa ɲaa kotoo le, lipu lipu. Ali saayiŋ, we are the defending champion. So, ali saayiŋ ŋa naa follow score la. No, ntolu daal, yeah, this year nak, yeah. Yes. Teamolu be jee le meŋ ye a loŋ ko they are favorite, but hani wo ɲaa, ntolu fanaŋ be favorite le kono because we are the defending champion. So, nte sonna, i ye a loŋ, m buloo ye jii wo ɲaama, you know. Haa, niŋ moo ti kay ɲanta le i ye a try by all means, you know, hani a tara moo kiliŋ, hani ite dammaa ne be play la, you know, fo i la championship ɲiŋ i ye wo defend. Yeah, wo le mu, because Berlin ka naa le, Berlin ko itolu mu winning team le ti, itolu buka lose. So, ɲanta a yitandi le la ko they are coming our home. So, Sise ka fatiyaa le. Yeah. Yes. So, and a maŋ ke ntolu fanaŋ ti de, because Herbalist fanaŋ is there. Herbalist is a strong team. Herbalist is a concrete team. Herbalist, niŋ i ye a muta ɲoo fee, they are the best team, you know. Those people, they can play football. Play noolaalu be kono kendeke. Niŋ i ye a muta ɲoo fee, i play ta ka kupeelu kuma doroŋ. They can win the cup because i fanaŋ mu winning team ti, you know. But no, m be meŋ fo la daal, a te easy la nak. A te easy la. Niŋ i ko i be naa, niŋ ko fo i taa, a te easy la nak. Yeah, because Ndongoolu fanaŋ be paree la a kamma, a be paree la a kamma nak. Although nak, yeah, moo ka believe i la team la nak. Bale ni, I believe them, but I believe also Hamburg teams, you know. Wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti. Ɲanco, Ɲanco, we are running out of time. Waatoo bi taa kaŋ, ite buloo mutariŋ, nte buloo mutariŋ. So, niŋ a tara i si kuma fo noo, kuma labaŋo miŋ ye a loŋ ko m ɲininkaa la jaŋ, a noo kumaata puru moolu ye a lamoyi. I si wo fanaŋ fo noo le. Ok, no, nte meŋ fo la, you know, Gambianolu ka tentu ka i jayi, you know, Gambian kuwo ŋa wuli ŋa a muta, ŋa a muta ɲoo fee. Komi tiimolu niŋ saatee la karoo la ŋa disappointment domandiŋ soto jee, bari a maŋ bad, niŋ i ye a jiibee Gambia yaa le be wo ɲaama, you know, because ɲiŋ nte be a ke kaŋ, m maŋ tara ke kaŋ puru kodoo, ŋa a ke le puru, i ye a loŋ, we unite Gambianize, ka Gambia samba naŋ kiliŋ ke. So, saayiŋ, niŋ m be moolu expect kaŋ, so, some teams or some cities, they are expecting more money. So, wo le ye a tinna, you know, doolu la naa bayita, you know, so, wo keta n ɲe disappointment ti, you know, bari i ye a loŋ, Gambian yaa le be wo ɲaama sometimes. So, wo dammaa le keta n ɲe disappointment ti jee. Wo koolaa fanaŋ, niŋ m be moolu tentu la meŋ ye a loŋ ko i ye a jaapale n fee, meŋ ye a loŋ ko n na tiimoo moolu, meŋ ye a loŋ ko n na committee, i ye a muta n fee, kabiriŋ day one m be i tentu la, m be i jayi la. Yeah, wo koolaa fanaŋ Gambianolu, you know, i ye a loŋ ne ŋa ɲoo support. Moo wo moo be kuu wo kuu ke kaŋ, i ye a je a to doroŋ, a tara i ye i buloo bula a koto, you know, i ye a maakoyi. N ka a moo je doroŋ, a ye kuwo initiate, or a ye kuu ke doroŋ, ite a la ite te a ke noo la doroŋ, i ka a grudge. Or i ka actionolu naati, actionolu meŋ ye a loŋ ko puru a ye difficulty soto jee, a kana teki, or a kana taa. So, n na Gambian yaa ntolu le be wo ɲaama. Yow, soo mënul dem, bàyyi keneen mu dem. Because yow xam nga ne foofu kooku nu mu ko doxalee, yow doo ko mën a doxalee noonu. Kon bàyyi ko mu doxal ko noonu moom mu dem. Because ite te taa, ate te taa. Niŋ i ye a tiɲaa, ali bee ye fo. So why not i te a bula, hani jaw le, a bula, baawo ate prosper la jee le. A bula ate prosper, because niŋ ite taata jee, ite te a ke noo la. So Gambian system, wo le ntolu la system, niŋ nte ye a loŋ ko, tooɲaa, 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 Aki TV be looriŋ ɲiŋ palaasoo to. Bari nte Ɲanco, nte te wo palaasoo maafaa noo la. Why not ŋa Aki bula yaa niŋ ate ye a taamandi? So Gambianolu ntolu, wo doroŋ ne n na problemoo ti, you know, Gambianism, wo le mu ntolu la problemoo ti. Yeah, so keebaalu meŋ ye a loŋ ko i be moolu ɲaato, i ye dindiŋolu je, i be kuu ke kaŋ, kuwo meŋ ye a loŋ ko ɲaaboo kuwo le mu. Ali ali buloo bula dindiŋolu koto, ali ye i wulindi, ali ye ideal fo i ye, saka ali ye i saabandi dulaalu meŋ to. Ali kana dindiŋolu je, you know, i be kuu ke kaŋ meŋ ye a loŋ ko, you know, atolu maŋ tara ke kaŋ, wo atolu maŋ a waatoo soto. Ali ka kuu ke meŋ ye a loŋ ko puru a ka dindiŋolu ke jiki la teyindi, i si a je i kana taa noo ɲaato. Wo maŋ beteyaa, ali ŋa try ŋa wo bula. Ntolu bee mu kiliŋolu ti. Sako moo meŋ ye a loŋ ko, you know, i ye a loŋ a ka lafi ka kafoo le, kafoo niŋ saatee niŋ bankoo koloolu naati naŋ ka wolu ke kiliŋo ti. So, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, wo mu kuu kende baa le ti. So, niŋ i maŋ a maakoyi noo kana a tiɲaa. Aduŋ ntolu ɲiŋ ŋa a dati le m bi taa kaŋ ne. M maŋ a fo m be a labaŋ na, bari a si, n niŋ a be ɲoo la le, because kuu wo kuu mu semboo le ti. Aniŋ waatoo, niŋ i maŋ semboo soto i buka a ke noo, niŋ i maŋ waatoo soto i buka a ke noo. So, Ala wo Maarii saama ŋa a dati kayira, ŋa a baŋ kayira. So, m be Bali tentu la, m be Birimen tentu la, m be Olombock tentu la, aniŋ Amsterdam boyolu, m be i bee tentu la, m be i jayi la, mennu ye a loŋ ko, you know, i ye a loŋ ne, itolu le m faasaa ka naa ka Gambian yaa faasaa. They are not looking for money, but they are looking for Gambianize. So, m be i tentu la, m be i jayi la. Yeah, because itolu le n na luntaŋolu ti. So, niŋ m be a make sure la niŋ i naata ŋa i topatoo as moo ɲanta luntaŋo topatoo la ɲaameŋ. Yeah. Kumaata. Yes, Ɲanco, wo le mu a bee ti, i la kumakaŋolu beteyaata, seneyaata, Gambianolu ɲanta le ŋa ɲoo maakoyi, ŋa ɲoo faasaa, ŋa loo ɲoo ye, kaatuŋ i be kuu le ke kaŋ teŋ, tooɲaa tooɲaa, moo bee te a ke noo la. Banku muumee, saatee kono, saatee meŋ be ko Hamburg. I be kafu ɲoo ma, i ye finti Hamburg fanaŋ banta le, i ye moolu kafu ɲoo ma puru i ye naa naŋ. A maŋ siyo ne, hani koridaa kono faŋ ka moolu kafundi ɲoo ma, a maŋ koleyaa, sako ka banku. No, i ye a loŋ, komi ŋa a fo i ye ɲaameŋ, fas jom le doroŋ. Kuwo niŋ i ye a intend ko i be a ke noo la, i be a ke noo la. Yeah. So, wo le mu, you know, komi semboo dooyaata le nak, lafaa la ɲaameŋ, m maŋ a soto a ɲaama de, bari ŋa Ala tentu, you know, alhamdulillah. Yeah, alhamdulillah, baawo moolu ye n danku le, wo dammaa dammaa, wo mu niisewo le ti, you know. Yeah, bari dendiŋolu lafaa la ɲaameŋ, you know, moo te hani disappointment soto la jee. Bari a bi taa kaŋ ɲaameŋ, alhamdulillah. Yeah, a bi taa kaŋ kuu le, aduŋ Alamaa ye dati kuu, a ye baŋ kuu, you know, lafaa la ɲaameŋ, a soto a ɲaama without any problem. Amin, amin, amin. Okay, Ɲanco, thank you very much. N kontaanita jaŋ baake le ŋa i soto Active TV puru ka naa diyaamu ɲiŋ tournament o kuwo la, meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka play saama Hamburg saatee kono, Germany bankoo kaŋ, i la ɲaatonkayaa koto, i niŋ i la committee. Thank you very much. Yeah, kuma labaŋ meŋ ti, you know, a be fula jaŋ ne le. Niŋ baroo maŋ talaa foloo de. Gambia December, you know, n ka taa doo fanaŋ ke jee le. Gambia. Yeah. Gambia, yeah. Latest, a be ke la December lafaa ke la wala karte fay koolaa. M be a fo la the jubilation of the president victory. Wow. Yeah. So, wo fanaŋ, i ye a loŋ, wo fanaŋ laka baroo, no, fasa, no, wo le, ŋa ke Hamburg, m be a ke la Gambia. Bari niŋ i ko the jubilation, moo jamaa hakiloo si jakasi noo le. President, no, no, aniŋ de, a maŋ ke a too be laka wo le la. Because a be ke la election koolaa ti. So, election koolaa, niŋ a diyaata meŋ ye, i ye a jubilee. A bee be jubilee sono ɲiŋ ne kono. Niŋ a jubilee sono kunteeta to, ŋa a jubilee. Niŋ a maŋ kuyi to, Bituŋ, meŋ diyaata i ma wo, i ye wo ke. A diyaamoo maŋ siyaa. Nyancho, thank you very much. Kontaata, ŋa i soto jaŋ Active TV. Yes, na boss. N ye wo kaŋ. Saluto, respecto ye i ma. A baraka baake, man. Yeah.